mawa wabwino wa lero lachinayi ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Mercy Zamawa kumapoyamba nayi mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amusankha kuti wachita bwino pa atsogoleri onse a mu Africa mu ripoti la pakati pa chaka la bungwe la African Presidency Accountability Council APAC. Boma lakhazikitsa ntchito yokonza msewu wa M1 kuchoka pa Bunda turn-off ku Lilongwe kufika pakameza roundabout ku Blantyre. Ndipo mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana wati kugonjetsa Nigeria sizinali zamwayi chabe koma kuti atsikana ake anasewera bwino. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amusankha kuti wachita bwino pa atsogoleri a mu Africa mu ripoti la pakati pa chaka la bungwe la African Presidency Accountability Council APAC. Malinga ndi ripoti, Professor Mutharika wachita bwino mwazina m'magawo a ulamuliro wabwino ndi kulemekeza ufulu wa anthu. Poyankhula atatulutsa ripoti ili kwa Addis Ababa mdziko la Ethiopia, mlembi wamkulu wa APAC Ahmed Sanko Sherifu ati President Mutharika ndi nyenyezi yowala mu Africa kamba kuonetsa utsogoleri wapamwamba miyezi 6 yapitayi. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Ripoti la African Presidency Accountability Council APAC lati President Mutharika ali patsogolo pa atsogoleri onse mu Africa potumikira anthu modzipereka. Mlembi wamkulu wa bungwe la APAC Ahmed Sanko Sherif wati Professor Mutharika wakwanisa kuthetsa mavuto achakudya pakati pa Malawi ndipo mitengo ya chakudya ndiyofikirika komanso yokhazikika. Ripoti ili latinso pansi pa utsogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika dziko la Malawi lachitanso bwino gawo la ulamuliro wabwino komanso kubwezeretsa chikhulupiriro cha anthu mu utsogoleri wa dziko. APAC ati mukuunika kwawo kwa nthawi apeza kuti President Mutharika waonetsa utsogoleri odalirika olemekeza mfundo za demokrasi komanso oyika mtima pa zofuna za anthu. Iwo ati izi zasimikizika pomwe tsopano mavuto a njala ndi mbiri yakale, chuma chikukhazikika komanso pali utsogoleri okomera onse. Iwo ati zonsezi zikusindika za utsogoleri waluntha wa Professor Arthur Peter Mutharika. Pamenepa APAC athokoza mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kamba kokhala chitsanzo chabwino cha utsogoleri muno mu Africa, zomwe ati zatsindika kuti nzotheka kukwaniritsa zinthu zogwirika mukanthawi kochepa. Mlembi wamkulu wa APAC wati bungwe lawo likhale litulutsa ndandanda onse momwe atsogoleri onse 54 am Africa achitira. Geoffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Unduna wa Santengatenga wakhazikitsa ntchito yokonza msewu wa M1 kuchoka pa Bunda turn-off ku Lilongwe kufika pakameza roundabout ku Blantyre yomwe ayigwire ndi ndalama zoposa 110 billion kwacha. Nduna ya Santengatenga Jap Mhango ndiyomwe yakhazikitsa ntchito kwa alobi kudetsa. Beatrice Mwape anali komweko ndipo wafika ndi ripoti. Ntchito yokonzanso msewu wa M1 ayigwira kuyambira pa Bunda turn-off ku Lilongwe mpaka pakameza roundabout ku Blantyre ndipo mwazina akhala kumata ndi kukonzanso malo onse onongeka pa msewu. Ntchitoyi igwirika pomwe misewu yambiri ya mdziko muno yakhala ili onongeka kwa nthawi. Mawu ake pokhazikitsa ntchitoyi, nduna ya Zamtengatenga Japi Mhango ati kukonzanso kwa msewu ndi chizindikiro chakudzipereka kwa boma pokonzanso mayendedwe mdziko muno. Amhango ati Amalawi ambiri akumakwera ndege poyenda pakati pa Blantyre ndi Lilongwe chifukwa cha kuonongeka kwa msewu, zomwe akuti boma likufuna lisinthe. Apa iwo apempha makontalakita kuti agwire ntchito yapamwamba ndi ndalama komanso nthawi zomwe agwirizana, poti ati msewu ndi wofunika kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Agwire ntchito yabwino yapamwamba. Chachiwiri ndalama zimene agwirizana tidagwirizana makobiri kuti awa afuna 17 ife tapasa 17, ena afuna 50 tapasa 50, ena afuna 47 tapasa 47. Wina sabwere kumanza kuti munthu wonjezere zimenezo ayi. Chachitatu nthawi tapakana miyezi 12, miyezi 12 ntchito akatamaliza. Wapampando wa bungwe la Roads Authority Engineer Witness Kuocha ati kukonzanso msewu kuthandiza kuti anthu ndi katundu zidziyenda mosavuta zomwe nzofunika pachuma.
akuotcha ati pakadali pano bungweli lakhazikitsa ntchito zosiyanasiyana zofuna kukonzanso misewu ya mdziko muno kuti anthu adziyenda mosavuta. Tamvani akuchokera komwe kumaka ukafika kusongwe chiweta karonga ndi msewu kuti uli mundondomeko yathu. Panopa tili pa procurement stage kuti tikapanga procure contractor kumene konso tikayambe chifukwanso kumene kuonongeka. Ndipo mkulu woona ntchito zomangamanga kudedza a Julia Kloto ati kukonzanso kwa msewu kupititsa patsogolo ntchito zachuma pakati pa anthu ambomali. Ndife okonzeka kugwira ntchito ndi ma contractors ndikuwapanga ndikuwathandizira komanso kudzera mwa atsogoleri athu osiyanasiyana ochokera kumudzi. Tili okonzeka kunena kuti tionetsetse kuti sipakupezeka kuononga zipangizo pa nthawi imene msewu umene ukugwiridwa ntchito. Malinga ndi bungwe la Roads Authority, ntchitoyi ayigwira m'magawo atatu. Kampani ya Master Construction komanso China Civil Engineering imanga gawo loyamba ndi ndalama zokwana 17 billion kwacha. Kampani za Deck Construction, SCH komanso Mungo zimanga gawo lachiwiri ndi ndalama zokwana 51 billion kwacha. Ndipo kampani za Mkaka ndi PPM zimanga gawo lina ndi ndalama zokwana 47.5 billion kwacha. Ntchito zonsezi azigwira kwa chaka chimodzi. Beatrice Mwape, MBC, Dedza. Nduna ya maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko cha kumidzi ya Ben Piri yakhazikitsa ntchito yomanga msika wa makono wa chimbiya m'boma la Dedza ndi chenjezo kuti ntchitoyi ayigwire mu nthawi yake ndipo pasakhale katangale. A Piri ati pakufunika kuti ntchitoyi ithe mu nthawi yake kuti anthu apindule ndi ntchito ya chitukukoyi. Mwayintu umodzi wafika ndi ripoti. Alimi ambatata yakachewere, soya ndi nandolo oposa 18,000 akuyembezeka kupindula ndi kumangidwa kwa msika wa makono wa chimbiya omwe ndi mbali imodzi yopezetsa alimi wa mwayi wa msika wabwino wa mbewu komanso zokolola. Nduna yoona za maboma ang'onoang'ono ndi chitukuko cha kumidzi Ben Piri wati chitukukochi ndi mbali imodzi yochepetsa chiwerengero cha anthu omwe amachoka ku madera akumidzi kupita ku matawuni powapatsa zofunikira zawo ku madera omwe akukhala, zomwe zikupherezera masomphenya a chitukuko a dziko lino a Malawi 2063. Iwo anatsimikizanso kufunika kothana ndi katangale komanso kuchedwetsa madala ntchito zomangamanga za boma. Malawi 2063 ikukamba zakutukula madera akumidzi. Kuno ndi malo amodzi akumudzi amene kukubwera msika wokongola motere. Kwa nthawi dziko la Malawi takhala tikukhala ndi anthu ambiri amene akupita mu cities osati pa chifukwa china koma kukasaka malo abwino, kukasaka ndalama. Chifukwa choti kumudzi sitinatukule, nchifukwa chakeno tayankhula kunena kuti no tikuyenera kutukula kumudzi. Chachiwiri tikuyenera kupereka misika yabwino kuti anthu ochita malonda adzipeza misika yabwino ndipo kuti misika yabwino imeneyo iwathandizire kupangirako makobidi. Chomalizira ndi value addition, mmenemu mukhala malo amene adziwonjezera mphamvu wa zinthu zimene amalima ndiye kuti apanganso ndalama zochulukirapo. Ntchito iyi ikugwidwa ndi ndalama zochokera ku bungwe la International Fund for Agricultural Development IFAD kudzera ku project ya Transforming Agriculture through Diversification and Entrepreneurship Trade. Mkulu woyendetsa ntchito za trade kuno ku Malawi, Barbara Ntapala, wati ntchito iyi ithandizira alimi ambatata yakachewere ochokera m'boma la Dedza omwe akhala kumana ndi mavuto akusowa kwa misika komanso mbewu zabwino. Msika umene ukumangidwa kuno ndi mapira ena a trade program pamene tikulimbikitsa alimi maboma 11 Malawi muno kuphatikizapo kuno kudedza kuti alime mbewu mosiyanasiyana kuti apangiso zija za value addition ndi kuti alimi apindule pa ulimi wawo umene akugwira ndi kuti awutenge ulimi ngati business. Ndi chimodzi mwa icho pamene tikuwathandiza alimi kuti alime mbewu zosiyanasiyana tikuyenekanso tiapase malo okuti azigulisira mbewu imeneyi. Ndi kubwera kwathu kwa lero kuno kusika kuchimbiya kuzapanga commission ndikuti msika huu ukhale hub wa alimi amene tikugwira nawo ntchito maka alimi ambatatesi, asoya, amteza ndi sunflower kuti pamene alimi wakugwira ntchito limodzi pano anthu owagula abwere pano azawagule azawapeze alimi ali pamodzi pamene ali cooperatives awo. Komanso kwambiri ulimi wambatatesi umene tikulimbikitsa tinaona zoti alimi amavutika kwambiri ndi mbewu ndi msika uwuso ukupereka malo abwino kuti alimi azisungira mbewu ndi kugulisanso mbewu kuti alimi ambatatesi apindule. Wapampando wa msika wa chimbiya Robinson Chinambalala wati msika watsopano uthandiza kusintha miyoyo ya anthu ambiri ochita business komanso alimi mderali kamba kuti kubweretsa mwayi wa malonda abwino komanso kulumikizanitsa alimi ndi anthu ogula.
ntchito yomanga nsikayi yomwe ndi ya ndalama zokwana 7.3 billion kwacha igwiridwa kwa chaka chimodzi ndipo ikuyembekezeka kukhazikitsa malo osungirapo zinthu zomwe zithandiza alimi kusunga mbewu zawo komanso kuonjezera zokolola. Misika ngati yomweyi ikumangidwanso m'maboma a Nkhata Bay, Mzuzu, Chitipa, Tcholo ndi Blantyre ndi thandizo la ndalama kuchokera ku IFAD kuchokera ku programu ya trade. Mwayi Mtumodzi, MBC Dedza. Nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yati kusintha kagwiritsidwe ntchito ka ukadaulo wa makono nkofunika kwambiri ku dziko la Malawi kuti likwaniritse masomphenya ake a Malawi 2063. Namalomba ayankhula izi pa mwambo wa Code Club Project komwe ophunzira ndi aphunzitsi omwe apindula ndi ntchitoyi amaonetsa ukadaulo wawo. Tindi zambiri mu ripoti ili. Namalomba ati kusintha kwa ukadaulo wa makono ndi njira yofunikira pa chitukuko cha dziko. Iwo ati ukadaulowu ndi wothandiza pa ntchito za ulimi, mafakitale, zokopa alendo komanso migodi. Iwo anati kupereka luso kwa chinyamata kunkawathandize kupanga njira zothetsera mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Kusintha kaganizidwe ndiye mukakusintha kwa kaganizidwe kameneka tikuyang'ana kuti kodino pa 2063 dziko lathu lino tifuna idzakhale ngati dziko la mtundu wake. Ndiye tikuti sitikuyang'ana mavuto amene tinawo pano tiyang'ane kumene tikupita. Tikunena kuti tifuna idzakhale dziko lolemera kwambiri. Koma pakulemera kumeneko osasiya wina aliyense kaya ndi mzimayi, kaya ndi mzibambo, kaya ndi nyamata, kaya ndi mtsikana, aliyense akakhale kuti akuchita bwino pa imeneyo. Koma izi kuti zitheke zofunika tonse tigwire limodzi. Tigwira bwanji ntchito ndiye kuphunzitsa achinyamata amenewa njira za makono. Mkulu wa bungwe la Computers for Enhanced Education, Sylvester Ntumbuka, wati ntchito ya Code Clubs inayamba ngati njira yoyeserera kuphunzitsa ophunzira zakupanga maprogramu amakompyuta. Ntumbuka ati sukulu zisanu ndi imodzi zochokera ku zigawo zitatu za dziko lino zapikisana poonetsa maprogramu omwe apanga ndipo bungwe likukonzekera kufalitsa ntchitoyi msukulu zambiri. Tikuona kuti anawa apindula wani pano pakukwanisa kupanga masystem amene angathandize komanso iwo luso lawo lapita patali, which means akamaliza even school atakumwa kapanga ma business ena ndena because aphunzira kuti atakumapanga ma program amenewa. Ntchito ya Code Clubs ikuyembekezeka kuthandiza kukonza tsogolo la chinyamata aku Malawi wapasa luso lomwe lingawathandize kukhala opanga njira zatsopano za ukadaulo wa makompyuta. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika amusankha kuti wachita bwino pa atsogoleri onse amu Africa mu ripoti la pakati pa chaka la bungwe la African Presidency Accountability Council APAC. Boma lakhazikitsa ntchito yokonza msewu wa M1 kuchoka pa Bunda turn-off ku Lilongwe kufika pakameza roundabout ku Blantyre. Ndipo mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana wati kugonjetsa Nigeria sizinali zamwayi chabe koma kuti atsikana ake anasewera bwino. Takulandirani mugawo lachiwiri la nkhani zathu. Nyumba ya malamulo lachitatu yavomereza mabiro awiri a ndalama zapafupifupi $130 million yomwe ndi 228 billion kwacha, omwe cholinga chake ndikufuna kutukula ntchito za malonda komanso kuthandizira kukweza ntchito za chitukuko cha makonsolo mdziko muno. Mabirowa avomerezedwa ndi mbali zonse za nyumbayi. Glole Chinyanga ndi Charles Chindongo ali mbalipoti lomwe akuwerenga ndi Mwayi Mtumodzi. Nyumba itakumananso lachitatu masana nduna ya zachuma anabweretsa bilu yoyamba yomwe ithandize anthu amene akugwira ntchito za malonda kupeza thandizo la zachuma kudzera ku World Bank. Bill number 8 ya chaka cha 2026 ikulola boma kulandira ndalama pafupifupi $80 million yogwirira ntchito za chitukuko za governance to enable safe delivery JC2 zochokera ku World Bank zomwenso zibwere ngati thandizo osati ngongole. Tikaonkhesa ndalama zonse imene talandira leroli zomwe parliament yavomereza ndi $130 million. Tikazisungunula kuika Malawi kwacha
ndi 228 billion Malawi kwacha. Ndalama zimenezi ndi zambiri. Ndiye ineyo ngati nduna ya finance komanso boma Malawi ndituyamba ndithokoze World Bank, ndithokoze IDA kwa support imeneyi. Kwa support imeneyi kusonyezanso kuti madonors kunjako akukhulupirira boma la Professor Athapita Mutharika. Ndalama zimene akupereka. Komanso ndifuna ndasimikizira Malawi kuti mungandakhala ndikunena kuti support ilipo tikati kulandira ndalama zambiri. Posodwa panonso ndikhala ndikunena ndalama zomwe madona afuna kutipasa. Pothirapo ndemanga pa bili yoyamba yomwe ithandiza kukweza ntchito za malonda, phungu wa dera la Lilongwe phiri la Njuzi apita dimba anati biluyo ithandiza dziko la Malawi kukhala ndi ndalama zakunja zokwanira. World Bank International Development Association alipatsa grant yokwana $50 million. Ndalama zimene zitathandizire makampani amene amapanga katundu opititsa kunja. Now mu dziko lathu muno tili ndi crisis, mavuto akulu kwambiri ankhani za ndalama zakunja. Mabizinesi ambiri akuvutika kuti achite bwino apange produce zofunikira kuti azitumiza kunja chifukwa sangapeze forex. Now project ithandiza kwambiri chifukwa makampani pafupi 300 athandizika kuti apeze forex, apeze financing, apeze capital kuti dziko lathu ino likhoza kuyambanso panga produce zinthu kumapititsa kunja ndikupeza forex. Naye phungu wa dera pakati mboma la Mwanza Felix Njawala anatsindika kufunika kwa bill number 8 ya chaka cha 2026 ponena kuti ithandiza kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko m'makonsolo. Bill number 8 ndi yabwino kwambiri chifukwa chokuti ilimbikitsano pa municipality. Taona mmene JC1 yachitira m'makansos mosiyanasiyana, amanga masukulu, amanga zipatala, amanga mabridge amene mwina dzaka zambiri akanika kumangidwa. Ndiye apapa zipangitsa ndithu kuti municipality nawonso alimbikitsidwe mchuma, Mangochi, Mchenza, ndi amodzi mwa municipalities amene atachite benefit. Pakadali pano nyumba ya malamulo yavomereza ripoti la komiti yoona momwe boma logwirira ntchito zake lokhudza momwe makonsolo akugwiritsira ntchito ndalama za boma. Mamembala ena a gulu la HRDC motsogozedwa ndi Hedson Muhango atsutsa malipoti omwe akuluakulu ena a gululi motsogozedwa ndi Michael Kayatsa akunena kuti bwalo la milandu linapereka chigamulo chake pa kusamvana pa za utsogoleri wa bungweli. Polankhula pa msonkhano wa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, mamembalawa ati khoti linanena kuti mbali zonse ziwiri zokhudzidwa ndi nkhani zikambirane ndipo zidzapereke zomwe zidzagwirizane ku bwalo la milandu. Pa msonkhanowu ukudza pamene bungwe la HRDC motsogozedwa ndi Michael Kayatsa lautulutsa kalata yomwe akuti bwalo la milandu linagamula mokomera mbali yawo. Amuhango akufotokoza. Akakumana mbali zonse zikambe zinthu zimene zikuyembekezera. Kumbali yathu tinganene zokuti tatumiza kale zimene ife tikuyembekezera kwa maloya zathu amene akuyenera kukumana ndi maloya za mbali zina. Nde mbali zinaso zikapereka zawozo nde kuti siku lokumana tikhati kupanga kuti tikumane kenako tionene kuti zithera pati. Era chifukwa chokuti anthu enaso amakamba zokuti application yathu yachosedwa. Application yathu sinachosedwe ndipo tikalepherana tangopasidwa zokambirana kuti tikakambirane kumbali imene imachedwa mediation. So tikalepherana kuthandauza zokuti application yathu yomwe ija Civil Course 22 of 2026 ikuyenera ikapitirire ku High Court. Chifukwa chokuti judge sasintha china chilichonse chimene tinapanga file pamenepo chikhala chimodzi. Nde kesi yathu ili chimodzi idakali ku koti, koma judge chifukwa cha kuona nkhani imene ilili anapempha kuti mwina titakambirana kumbali titakumvana chifukwa choti nkhani ikuoneka kuti ndi mkatikati mwathu. Komiti yomwe ikuyendetsa ndondomeko yolimbikitsa ukhondo mu mzinda wa Nzuzu yati ntchitoyi ithandiza kuti mzindawo ukhalenso wa ukhondo ndi obiriwira mzaka ziwiri zikudzazi monga momwe zinalili zaka zambuyomu. Wapampando wa komiti iyi a Crispin Kamanga ati konsoloyi yakhazikitsa nsanamira zinayi zothandizira kuti ikwaniritse izi. Chimwemwe Milulu wafika ndi ripoti. Nzaka za mbuyomu mzinda wa Nzuzu udali wa ukhondo komanso wobiriwira.
koma pakupita pa nthawi izi zakhala zikusintha ndipo khonsolo ya mzindawu yakhala ikuvutika kuti ichotse zinyalala m'malo omwe zimaunjikidwa, kutsekeka kwa ngalande za madzi, komanso mchitidwe ogulitsa malonda paliponse mu mzindawu. Pofuna kuthana ndi mavutowa, khonsoloyi yakhazikitsa mgwirizano komanso ndondomeko zomwe itsate. Wapampando wa komiti yoona za ntchitoyi a Crispin Ntezemu Kamanga anati ndondomeko yomwe akhazikitsa ili ndi magawo anayi ndipo ali ndi chiyembekezo kuti zinthu zisintha mzaka ziwiri zikudzazi. Miyezi 24 ikubwerayi anthu onse atengepo mbali. Andi kwakukulu tikuona kuti muzuzu muno tikukhala mu anthu ambiri. Chabwino tonsefe maso tikuyang'ana kusite. Komano muzuzu site tikayisiya kuti iyende yokha palibe chomwe tingapindule. Choncho tikufuna tiyende limodzi ndi muzuzu site assembly kuonesesa kuti malo athu komanso mzinda wathu ndokongola komanso waukhondo. Kupyolera mu ndondomekoyi, khonsolo ya mzindawu ikulimbikitsa onse ochita malonda mu mzindawu, sukulu zonse ndi anthu okhala m'madera onse kuti atenge mbali pa ntchitoyi. Mzinda wa Mzuzu omwe uli ndi anthu pafupifupi 330,000 ndi umodzi mwa mizinda ndi matawuni omwe akukula mofulumira m'dziko muno. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Ndipo mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana ya Scorchers Lovemore Fazili wati kugonjetsa Nigeria sizinali mwayichabe koma kuti atsikana ake anayikapo mtima ndipo anasewera bwino. Approach yathu tinauza maplayers ndagwirizana kuti ngakhale Nigeria ndiyayikulu kusabona competition kili yose nyimateka tinalipisa mtima matraining athu osameka katu kupanga timalimisa mtima nosaopa kanozidalira ndipo ndizoteka chifukwa chake mwina ninganena kuti maplayers amenya bwino mpira kwambiri onena kuti kwinaku sitinangogwera tawina chifukwa chakuti maplayers anayikapo mtima kwambiri. Contribution yawo yatithandizira kwambiri kuti tifike poigonjetsa Nigeria. Ndikhandikunena kunena kuti nthawi zina timu yathu imakhala ili incomplete simakhala yonse koma timadziwa kuti tsiku lake timu izakumana kukhala timu imodzi maplayers onse azabwera taona tokha amene achitira muchi komanso maplayers ena amene analipo ena nawonso athandizika kwambiri chifukwa iwonso mwaokha mwina sizikanathekanso kuti asewere bwino. So ndi combination yabwino kulumikizana kwabwino kumene maplayers iwa akudziwana kuchoka patali. Ndimanena una kuti timu iyi ndakanawo maplayers mwina ndikamanena tsiku lero ndikuti ena ndakanawo zaka 5 ena ndakanawo zaka 4 chifukwa chake mukuonetsa kwambiri timafuna akhale pamodzi apapa mwina zipatso zamba kusonyeza zaoneka. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno koma tisanasiyane tionenso mitu ya nkhanizi. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika amusankha kuti wachita bwino pa atsogoleri onse amu Africa mu ripoti la pakati pa chaka la bungwe la African Presidency Accountability Council APAC. Boma lakhazikitsa ntchito yokonza msewu wa M1 kuchoka pa Bunda turn-off ku Lilongwe kufika pakameza roundabout ku Blantyre. Ndipo mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana wati kugonjetsa Nigeria sizinali zamwayichabe koma kuti atsikana ake anasewera bwino. Pezani nkhani zinde zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mercy Zamawa, mmawa bwino. Mwadziwa inose mauno yafika santhaja timakupatsani za nyengo. Pakali pano tuyembekeza nyengo yopanda mitambo phatikizapo nyengo yozizira kupitira madera ambiri a mdziko muno mmawa uno pamene nyengo ya mitambo yapatali ndi yofunda ikhalapo madera ambiri a mdziko muno chakumasanaku.
kuyembekezeranso mphepo yamwera kupitirira kuomba pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi makamaka cha ukalongaku ndete ntose amene timagwirisa ntchito nyanjazi kuphatikizirapo asodzi tikapitize kukakhawo dziteteza izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja ya mchere ya India chakumwera kumvumaku kumafalikira madera ambiri a mdziko muno zomwe zili ndi chinyontho chomverera komanso zizo zizira ndithu moti mmawa uno nzosadabwitsa kwenikweni kuti nyengo ya dzuwa ikupitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizako nyengo ya mitambo yapatali m'madera ena a mchigawo chakumwera komanso pakati pa dziko lino. Nyengo yozizira ikupitirira ndithu mdziko muno madera ena monga ku Lilongwe komanso kudedza ni mlingo okwanira 11, 12 ku Blantyre komanso kumwanza koma nyengo yofundirako pang'ono ilipo ndithu madera ena monga ku Monkipe kumangoshi komanso ku Nsanje ni mlingo okwanira 16. Kumasanaku tiyembekezereso nyengo ya dzuwa kupitirira madera ambiri a mdziko muno kuphatikizapo nyengo ya mitambo yapatali madera ena ochepa a mchigawo chakumwera komanso ena a mchigawo chakumpoto. Tiyembekezereso nyengo yofunda kupitirira madera ambiri a mdziko muno chakumasanaku pamene nyengo yotentha ikhalapo madera ena ochepa monga kwa Ngabu komanso ku Nsanje ni mlingo okwanira 30. Mawa uno munali ndine Tapuwa Khuta kumutu khala nozindikira dziwani za nyengo. MVC, inspiring the nation. St. Francis CDSS. St. Francis CDSS. Moni kwina kulikonse komwe muli, ine dzina langa ndi Mike Mlongoti. Iyi ndi MBC ndipo programu yake ndi Tsogolo Lathu. Programu ya Tsogolo Lathu kawiri timakhala tikukambirana mfundo zimene zili zothandiza kuti ana athu mdziko muno apitirize maphunziro awo komanso adzamalize maphunziro awo bwino lomwe. Ndiye programu imene timakhala tikukambirana mfundo zosiyanasiyana makamaka nkhanza zosiyanasiyana zimene zikuchitika kwa ana zimene zitakwatsamwitsa maphunziro awo zomwe zikhoza kuwasokoneza kuti sukulu mwina asamalize. Ndiye programu ya lero ndakutengerani kwa Senior Chief Jalas kuno ndi kuchiponde boma la Mangochi. Iyi ndi skulu ya St. Francis Xavier CDSS. Skulu imeneyi ili penipeni pa Chiponde, mukafika ndithu pa trading kapena pa msika wa Chiponde ili moyandikana. Tachita chidwi kubwera kuno chifukwa choti achinyamata ophunzira pano pa CDSS ali ndi nkhani imene afuna kuti atikambire, nkhawa imene akuti ikuchitika makamaka m'makomo mwawo komanso pakati pa makolo awo zimene akuna kuti zikhoza kuwatsamwitsa maphunziro awo. Tili ndi mphunzitsi wamkulu head teacher pa St. Francis CDSS amenewa ndi Amodesta Kambewa, komanso tili ndi staff yawo, komanso tili ndi modzi mwa akuluakulu amene achoka ku konsolo ya Mangochi imeneyi ndi nthambi ija ya zosamalira wanthu social welfare amenewa ndi a Tenson Kunyada. Mwatilandira pano pa St. Francis CDSS? Yes. Ndimafuna kuti anthu angochitirapo mwayi kuti amve kuchokera kwa inu eni wake za mutu weniweni umene ufuna kuti tikambirani ndi nkhawa yanji kapena nkhanza yanji imene mukuona kuti ikhoza kutsamwitsani maphunziro anu dera la kuno ku Chiponde. Zina langa ndine Tuweni Bwanali ndimaphunzira pano pa St. Francis CDSS. Mutu umene takambirani mu programu ino ya Tsogolo Lathu ndi nkhanza zimene timakumana nazo ife ngati ana apasukulu. Nkhanza zimenezi ndi monga kupasidwa malonda kuti ukagulise m'malo mokuti amene ali maguardian ako akuyenera kupangira zimenezozo apange zotero nthawi yomwe mwanayo akuyenera kuti apite ku sukulu. Komanso child labor, kupasidwa ntchito zopyola msinkhu wathu. Manja mwake